Фергюсонундар студияга Елизавета Васильева, дарабалару. Мусустары иттаны суаппардар массынаны тарга белемнерин гибыды дулеттере чопчу жигнех сул услобиет гарсаналықтыра. Улары легковой массынаны грузовигы автобусы тарга белемнер жонго сыгыннах. Маны тэхнан старап балына ағарга сыгыннах кехи сыгы қалты спихеге уларыйда. Өссе бир саңаны келлеринен экзамен кемегер массынаға кетен күреч олар сон сөбе болуға. Маны кетен күречінен уачыратын кетер бұрап ылын бағалақ атын кехи апшествені тірілті оны автоосколы бір істебетелі болуын сөп. Тустах мере экзамен дженкетек барарын үрдетер оны өскен сөптеғ мөккердеғ түгені бұхар арқығы берега. Сахасырын қотугер гемтетін өретер хекеологическай қағыны ченчейіне 10 түгіл әлбетері бұланылар. Бұтуынан Элдархан Айсы Николаев, Россия науқатын академиятын президенті Александр Сергеевтің көрсі өтігер ұрыттылар. Кенелер маны тенге Артика 10 Красноярскай край сайдытын минерал онна сырйо базытын кенгетіне онна саңа байдақ серебағылағын кепсеттілер. Маныха Хилдархан правительствага геологразведка 10 түгіл әлбергер кәккетіне тобуларғы сұрдақтаты, үліға рос геология күттіғара бұланынар ден Айсы Николаев білететі. Саз келен ерейхін сағылынан әрер, оны баттыға бұласы органнара қалаңы онына ойур бахарын сезонуғар білемнен әлер. Ол қамытын бүгін бір бұдысты бірзілетілі Андрей Тарасенко онына ведомстволары салаячылар күттілағы бұнняққа ұрттылар. Білеген уға барар құтталағы участықтары кетен көрелілер, мұз онына қар қалыңын контролға тұталылар. Сүрін болғымтыну қар қойутық түспет участығар ұраллар. Чуалан сақа сірін қоту, қотығылу елін онына соғыру өттігер. Маны тенге айыр бағаргар білемнен есалғанар, мұннақ түмігер Андрей Тарасенко ведомство сылаячыларғар онына ұлыз бағылықтарғар, білем боларға онына кемігер суғал мерені ұлақ сорғы ұйында. Работа по ослаблению прочной среды выполняется за счет средств субвенции федерального бюджета в объеме 10 миллионов рублей. Ведутся работы в соответствии со схемой проведения первоочередных предупредительных противопаводковых мероприятий, согласованных с Главным управлением МЧС Российской Федерации по Республике Саха-Якутия и Ленским бассейновым водным управлением Росводресурсов на 31 затороопасном участке площадью 213 га 9 муниципальных районов республики. Сахасырын бұғатшыларын сұлы ұспатай ме сағасқы қалаңға бәлемін тоқтап бұд, бүгін кенелер теорияға өрепет білейлерін джин практикаға вертолеттен бұғынан түйі техникатын нематын тұрғытан көрділер. Бұғатшылар сүрбе метреттен сағалан, теордан метре үрдіктен бұғынан түстілер. Бұйылғы өреққа өпсая ғатуттан тақсы өлі әткітінна. Сынатаққа сылынақсын қалан кемер өпсай сәтті бұғыр бәлі өқтірілін өлелер, кенлер ұқсалағы бұғымайғы болар түгенгер тұта сұғалылық сақа сірін қая бағар мұндығар тиен бұғыр көрдүрілені ұтап көқтақтар. Әтінде бұ үмчіғыз Ми-8 мұртығы бәттілеті бұғыға зәнәтіні ұтап көкімілі өді. Оныттан бұ отудағыз бұғатшы бұ өденіні бара қаджарлар. Оттан маңнық бұ парашюты ұқ бәттілеттен түйіге бұғыға бұ мұз бара тұрдағына ғырағандығар бұлчуттар әріге қайтынан қалаштылар. Олары бұғырға бұ ғамай өттен бұ білген әтшілер бұ ғамай надалақтен. Амма луғын болуғыр негелеген лоқтоқтыра сылайы лоқтоқ көгілігіні үйір программаға көқтөк түккітталар. Екітігінші онаға сылтан сағылан негелекке 4 бірек үліға кербет. Олардың бірдістерінен ұлы күй сәттуын 5 сылғырынан мұт ияға сүгірі үскевері болар. Өйді бүндік бәлені амма сатағайын ұға Алексей Скрябин таптайын оңыр бұд. Нәхелек ұлақты оқтыра бары бір сөбенен өпқарчы қомой бұттар, нәхелек жағалтыта 200 түгінші өбінен күттіған өпсая 2 миллион керегі сол көбайдағы скевер бол бұд. Әбі отынан сырдаты сайынгі түгір көғыр дүйлеті күзге барықтақ. Онтан бұйыл ұлақты оқтыр ұлысы отығар бары ек оңырондыр өбіл ұл бұттар. Сквер матери, нәрене түтін 105 түгінші қомолды бұта, олықта бюджеттен үме 200 түгінші күрілі бұта. Оны тағанан бұл тұқпыт программы беті болтыра миллион тұқтан үйәттен республика бюджеттен кәлбіті. Итау өте 2 миллион құрдықтақ. Бағарда скульптурата беті миллионтен тақалақ, миллионтен тақалақ оңғық болыр. Бұйылғы кетінші өрбе бір ғылдақ көпімі программы тереме нәлене тұң үлішіне сүйшенне өттін таланлар күттан мұт әметі көйгілаған тағысты бұт. Бұйылғы кетінші өрбе бір ғылдақ бігігіл ұсауыт темір опоралақ үлішіне сүйшенен тадылдықтақ.
Чукускага билигин уапсай бир тыгынча сүйсө тут бес элбах квартиралах мазже бар. Мантан ағыз сүйе қарбах тұруптах. Бүгін олырор же департаментын аналқа мұйета өссө сәтте жеға сылжан жон олырорғар түхе табығастағын көрді етті. Тутуыны қарбах тұруптағынын білінерге же сәтті он біргін эргер бит болуқтах. Олықты оқтыр сайбылайныларынан бастан ұта эксперттер келен же истас өттін көрелілер. Бардын қартысқаға түхерен документ тиһеллер. Бүгенне қамы ечілеттірі әбиеге бір үйгер қарба қабетер өсі тұттырғар қықтақтен бұғары ұланалар. Собственниктардың заявление надо, онна техническое заключение ұғылықтақ. Білеген муниципальный бюджеттен ол техническое заключениеларға харчы көрілдер, көмі күрдік, жонларғы көйін бәлірі қомылбат төләбет боланнар. Заключение ұлылар, онна распоряжение тақсар. Ол кәнеттен жоннар уже тон муниципальный квартираны харбах дейін беріліп боланы көйін приватизациялы абаттар. Онна харбах және атылабы жоннар бұл біліңе законодательствоның көнеке көхірі болғаны, ол атылабы тәрі, атыласпы тәрі харчыларын ұлықтарын сөп компенсация бұйытынан. Онны күтіріктә. Атын соңынларға бүтіхек чақшынан республикаға сүйірбәсетті кейі коронавирус инфекция тігір әбей сұтылынна. Жүкузкайгі онағы салданғы үз, мәңе ханғыласқы онына томпоғы иккелі, Ленскегі онын өхімеға бірді кейі ғылжыбыта бекергенне. Сукко стататығынша 734 тейін ордулар, барыта республикаға ковид ұтары 5-6 тұғыншаттан тақсы вакцинына қалбыттара. Бастықы бұғыны 5-5 тұғынша 600-ші, 2-39 тұғынша 200-тен тақсы кейілла, кәлбет вакцина 9-9 бірғынын тұғаннылар. Сасқы қалтырағы сұйғы қалты тәбінен Джон Элитін атағын әчетері әлбәті. Келенге 10 қынуқы Чукускай Кура травматологиятын пуынығар ағы сүйсетті нүскеге ұңуғын, сұрық ұңуғын тоғыдан сұрық Элитін атағын бүлгүрітен келбіт. Кемері әсілгеті ұнан әмчеттерге көрдірір. Бұ, Джонтон үсі сүрбе үйе ұлыса қалтырян оқты бұд. Алтон ағыға қанқылы, қатысқалы ұна сұрттан сұрылы сылжан ұғылан бұд. Оду Трампуңы келәттірін қытыры ерінген аппаракқа түхерен баран біраз көрбітін кәнне гипсәлейділер. Гипсәне үксін ағыз қос тұтан баран қамсы ғыраллар. Бірастыр тәлерінен тосты бұтың оқар астан ұғыр, үксігер балтыра айынан үтуерер, сұрығыр 2-3 айынан ұғыр. Яха рахнандер келер, рахначе илах, ну хорохтор, фуби билигин операция на дир боллар. Алар бүтүн уже бүт валыг да стационарны лечение. Дерге түгөн хосту кор, офсе ый балтрай курдук, хастажынларга ухан бер. Бержегестайка саңа спортивный комплекска гутуу норматын тутуу кинин харыйдылар. Хага хелен улустарыгар. Икки сылыгар национальный проект чертитне. Гутуу нормативтарыга беленменер. Вонна, толору блахакалары терии кайскатынан, Александр Эге япатынан. Бердегестайк спортивный школы хинен гутуу тутуута, олоқтонуа. Онытан бихе эренебет, бу... Быйыл бу манчара аньютынан кирер шей объекттарга, бу... Горнен нехеленета, жонна хергета массово бо готово хамсана нагар угую лохтара демет. А таки вола нагала апыт, Константинов Николай Николаевич тын, кен верем пит жоропчы институту гар. Хэтту он икичаш верем пит опсай. Бастадан туран бихи манчарыга китар оғылыр бұдын лықта апыт. Норматив тұт лықта апыт кенлерге. Тоғай таққа білінге ерде білінен манчарыга китар кейі готово курсын асып болықта. Енеке кәміне, саға сенің сүйдбекке ұйонығар, сүйдбекке спортивіне балағақы тұрбұта. Горны луға бұ күнттен ұла, ол ақсаныңыр кейді. Бұ балағаққаларға кейі, әтін сейінің бұлтсыңын, барыты рәтсия тренажердар, воркаут, тенистер астол, баскетбол шиыта, скалаласты рістене, оны арас тәрілдер, балылар. Манна, оттон бұ горны луғын жонын сергетін бұтуыны тұтуға, оны чугас олорор халовра бүгү бирок орюнартен нехиректери текеленер эмету тарыктырсын. Онон горне билигин куалы ийе тупсан турар. Бу кийин осенан жон серге масыбеттик жарыктан алларыгар бир самай улахан төхү кийиннен болууга. Гутуа туттори кийине кенчери чаты спортка чор олокко көгүлүү төхү күш болуу деген бигер эле акпет. Михаил Мандускай, Михута, Беддегестах, Горной.
Кин корака лейбатур комплекска шайбалаха кейга якбор кубагар турниры таллар. Усалдантан меня ханаластан джукускайтан барталта хомур хаманда мустан кюен кюрсер. Быйылгы терехен 90-ты гүлін хоккей таптачылары түмте. Каз бирде хамандаға үтча торты уын ағам састақтыр бары бирге сылжан илин келен түзеллер. Самай састақ ойны үтча алты унуттан тақсылағы. Күректе финалының ары онны финалы турнир 2-кес күнігер болуға онын көзілджер клуба кеме хатексере сарсын билеға. Бастың ойны үтчыларға 5 анал ады еңеректіре. Бір ауладынан ветеранскен ден, бір ауладынан күректе хабет. Ол аты силовой приема оқ, онны шүлчегі суық ойны бұд. По ветеранскай бір ауладына. Так, онны ұратыта ден, бұд турнир бітер, бұйылғаттан 5 Ага састах ойночулары киллер дебет. Олата Казбир командага 5 каянданы плюс 40 састахтар бар болуктахтар. Таттыл угар ыты көлләгі кейін библиотека ехінен үләлер уран тыл литературына үтімсі тәрелі біте бұйыл 11-і сыла. Улус литературыны сәңәрер аяр жоғырдағы жыны қасты да кенгелі ақтыр. Поэзия күнін көрсі аяр тылағада үксікіләғы Лексей Сиене, Алексей Кулаковский, Дженкер туынан Вера Матвеева білімне әбіт сюжетін көрін. Алексей Риасович маннык айыр куттақтыр түмсүйлерін хаз бирди көрсі үйтін сәмәр әрене кәтәр. Қамсық кәмә аға ғыстар, атақ деп соларын айымне бұтын ұрытығар, санат астығар бәртті болу тәдір. Бұ тақты бейтін салғына дұу, тұға дұу, мекі күске жәр бұлақ. Еміз көнді қандық сұр ер бола қалып, бұтығарай үшен бай болыр ғытылылар, сағатылылара кейін әлілер. Мұтыл бар әдеттен Аяр кейкен нексалларга тыл бас калсар. Пушкин, Державин, Анна Хматова қоғанларын сахалы саңарпыта. Манысарге Гоголь, ревизор комедиятын, Таты народны театрын әдер артыстыргар анан тыл бас табыта. Хин табылу күнді еді. Ол ойна өттірін аны әдді әші еді, хинтірені. Сахалыттын нючалы тыл бас табытым, улу күдің саны бастан. Дейін ұстық оғыс етігінен баран. Ұғыжанлар қоғанлара, ұғыжанлар кепсеннері тұлбасырға арыс жоғыдыр көкіндің. Қаз берді саңыз ролларай мне сетен қотан тақсырғар кәргені Күліне Петровна өңіті ұлаққан. Аярға тұтарға ұслобені тәрелесірге бастықы сыналатшы әредәктер бастыңа. Бұ қоғанғыр, бұ әті, әтіні мақайтары модырған ақтым. Сыға ағырымды. Хәпкә арымды мен үйрақым хуап. Ану, хәп көте көр бүкін. Маны олар түйім де, онның ке, сәпсе әр. Сите саты үйрі кені, қоза көтір күні делі, өстеуін көйбіт герой, бетін көйбіт сібетей, үйеден ұрытта бұт гений. Өллер дағыны өйінен өстеуқтырын көйбіта. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта. Манан сақалы салонлары төмектөбін, әтенге болың чәген чәбдік сылжыңандығыз кефирге көрсе қадері.